Bonjour à tous. سلام به همگی. امروز جلسه 4 دوره مکالمه زبان فرانسه از کتاب Communication progressive du français رو شروع می‌کنیم. Faire les courses. Faire les courses ça veut dire خرید کردن. Parler des quantités. Parler des quantités ça veut dire صحبت کردن درباره کمیت‌ها یا مقادیر. À l'épicerie. به این مکالمه گوش کنید لطفاً. Alors, il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau. Bonjour monsieur, je voudrais un morceau de comté s'il vous plaît. Voilà monsieur, et avec ceci, donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs. Voilà, ce sera tout? Non, il me faut aussi 4 tranches de jambon s'il vous plaît. Et je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate. خب لو کلیان وارد مغازه شده، داره لیستش رو مرور میکنه و خودش میگه alors il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau. یعنی من ژامبون، پنیر کنته، خامه فرش، تخم مرغ و آب میخوام. به دو، دولا، د و دو الاپوستروف دقت کنیم. این جلسه ادامه جلسه قبله و قراره در مورد کوانتیته یا کمیت صحبت کنیم. توی فرانسه چندین روش برای بیان کمیت و مقدار وجود داره. مثلا به این جمله گوش کنید لطفاً. Pour préparer le dîner, j'ai besoin de 4 bananes, 1 litre de lait, 6 carottes, de la viande, du fromage et de l'eau. یعنی من برای درست کردن شام به 4 تا موز، 1 لیتر شیر، 6 تا هویج، مقداری گوشت، مقداری پنیر و مقداری آب نیاز دارم. خب چه تفاوتی میبینیم بین سه کانتیته اول یعنی 4 بنان، 1 لیتر دو لی و 6 کاروت و سه تا کانتیته دوم یعنی de la viande, du fromage et de l'eau. درسته. سه تای اول مقدار دقیق مواد رو مشخص کرده ولی سه تای دوم نه و از دو، دولا و دو الاپوستروف استفاده کرده. وقتی مقدار دقیق یک چیزی رو مشخص نمی کنیم، حالا این چیز میتونه مواد غذایی باشه یا هر چیز دیگه ای و یا مقدار دقیقش رو نمیدونیم، از دو، دولا، د و دو الاپوستروف استفاده میکنیم. در واقع دو به اضافه اسم میشه. اگر اسممون مذکر باشه دو به اضافه ل میشه و تبدیل میشه به دو. دو به اضافه اسم مؤنث تغییری نمیکنه. اگر اسممون جمع باشه دو به اضافه ل تبدیل میشه به د. و اگر اسممون با وایل یا حرف صدادار شروع شده باشه مثل او یا اشموه مثل لویل یعنی روغن، دو به اضافه الاپوستروف میشه. خب برگردیم به مکالممون. مشتری بعد از این که لیستش رو مرور میکنه به فروشنده میگه Bonjour monsieur, je voudrais un morceau de comté. comté یه نوع پنیر فرانسویه که همطور که میبینید معمولاً به صورت تکه های مثلثی شکل فروخته میشه. morceau یعنی تکه یا اسلایس یا قاچ. به دو بعد از morceau دقت کنیم که موضوع درس قبلمون بود. لپیسیه یا بقال میگه که والا مسیو avec ceci یعنی این از این چیز دیگه ای. خب لوکیلیان میگه donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs یعنی یه قوطی خامه تازه و یه 12 تای تخم مرغ هم بهم بدین. به ظرف‌های ماست و خامه و اینها که این شکلی هستن لوپو میگیم. لوپو. و une douzaine d'œufs رو توی درس قبل داشتیم. به معنی یک 12 تایی یا 12 تا. لپیسیه میگه voilà ce sera tout. همین. لوکیلیان میگه no il me faut aussi 4 tranches de jambon s'il vous plaît. یعنی من 4 تا برش ژامبونم میخوام. la tranche یعنی برش. به دو بعد از tranche دقت کنیم. et je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate. bouteille یعنی بطری. la bouteille.
لو پلت یعنی آب بدون گاز که نقطه مقابلش میشه لو گازوز. لو گازوز یعنی آب گازدار. خب یک بار دیگه به مکالمه گوش کنید لطفاً. Alors, il me faut du jambon, du comté, de la crème fraîche, des œufs, de l'eau... Bonjour monsieur, je voudrais un morceau de comté s'il vous plaît. Voilà monsieur, et avec ceci? Donnez-moi aussi un petit pot de crème fraîche et une douzaine d'œufs. Voilà, ce sera tout. Non, il me faut aussi 4 tranches de jambon s'il vous plaît. Et je vais prendre 2 bouteilles d'eau plate. خب فرض کنید رفتیم لپیسخی یا بقالی. چطوری میگیم یه پاکت بیسکویت یا یه شیشه مربا میخوام یا مثلا 5 تا برش ژامبون یا یه بطری آب معدنی لطفاً. توی این درس چند تا از این اصطلاحات رو با هم یاد میگیریم. از روی متن میخونم گوش کنید لطفاً. Je voudrais un paquet de biscuits. Je voudrais un paquet de biscuits. یعنی من یه پاکت بیسکویت میخوام. یا Je voudrais un peu de crème. Il me faut un morceau de fromage. یعنی من یک تکه یا یک قاچ پنیر میخوام. Il me faut une tranche de jambon. یعنی من یک برش ژامبون میخوام. Donnez-moi un tube de mayonnaise. مایونز همون مایونز خودمون هست. Je veux prendre une bouteille d'huile. Je veux prendre une bouteille d'huile. یعنی من یک بطری روغن میخوام. خب بریم برای بخش وکابولر یا واژگان امروزمون. امروز کلماتی رو یاد میگیریم که توی زندگی روزمره خیلی ازشون استفاده میکنیم. این واژگان رو به 4 دسته تقسیم کردیم. Des produits de base یعنی محصولات اساسی یا پایه. Des produits frais یعنی محصولات تازه، کالاهای تازه. La viande یعنی گوشت. Le poisson یعنی ماهی. Des produits de base, des produits frais, la viande, le poisson. Le riz. Le riz. riz یعنی برنج. Les pâtes. Les pâtes. pâtes یعنی پاستا. Le sucre. Le sucre. sucre یعنی شکر. Le sucre en morceaux. Le sucre en morceaux. Le sucre en morceaux یعنی قند. Un paquet de sucre. Un paquet de sucre. Un paquet de sucre یعنی یک پاکت شکر. La farine. La farine. farine یعنی آرد. La confiture. La confiture. confiture یعنی مربا. Le miel. Le miel. miel یعنی عسل. Les conserves. Les conserves. conserve همون conserve هست توی فارسی. La mayonnaise. La mayonnaise. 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 Une bouteille d'huile. Une bouteille d'huile یعنی یک بطری روغن. Le vinaigre. Le vinaigre. vinaigre یعنی سرکه. Le sel. Le sel. sel یعنی نمک. Le poivre. Le poivre. poivre ça veut dire فلفل. L'eau minérale. L'eau minérale. l'eau minérale یعنی آب معدنی. Le vin. Le vin. vin یعنی شراب. La bière. La bière. bière یعنی آبجو. دسته بعدی دسته محصولات تازه یا des produits frais. Le jambon. Le jambon. jambon, jambon. Le fromage. Le fromage. fromage, پنیر. Le lait. Le lait. lait, شیر. Les yaourts. Les yaourts.
یاوخت یعنی ماست. ناتور یعنی ماست بدون افزودنی، ماست ساده. ناتور. Le yaourt aux fruits. Le yaourt aux fruits یعنی ماست میوه‌ای. La crème fraîche. La crème fraîche یعنی خامه فرش. Un œuf. Un œuf. Les œufs. Les œufs یعنی تخم مرغ. به حالت مفرد و جمعش دقت کنیم. در حالت جمع اف تلفظ نمیشه. Les légumes. Les légumes یعنی سبزیجات. Les fruits. Les fruits یعنی میوه‌جات، میوه ها. دسته بعدی la viande یعنی گوشت. Le porc یعنی خوک. انانیو. انانیو. انیو یعنی بره. Le bœuf. Le bœuf. bœuf یعنی گاو. Le veau. Le veau. veau یعنی گوساله. Le poulet. Le poulet. poulet یعنی مرغ. و اما دسته آخر دسته ماهی ها. Le poisson. Le poisson یعنی ماهی. Le saumon. Le saumon ماهی سمن. La truite. La truite. truite یعنی ماهی قزلالا. Le thon. Le thon ماهی تن. La sole. La sole. sole یعنی ماهی حلوا. خب رسیدیم به بخش گرامر امروزمون. عنوان گرامر امروزمون هست quantité indéfinie. quantité indéfinie یعنی مقدار نامشخص یا کمیت نامشخص. توی بخش مکالمه توضیح دادم که وقتی کمیت یا مقدار رو مشخص نمی کنیم از دو، دولا، د و دو الاپوستروف استفاده می کنیم. از روی متن می خونم گوش کنید لطفاً. nom masculin اسم مذکر. du jambon. du fromage. nom féminin اسم مؤنث. de la confiture یعنی مقداری مربا یا مربا. de la crème خامه. nom commençant par H ou une voyelle یعنی اسامی که با H یا با یک وایل یا حرف صدادار شروع میشن. de l'eau یعنی آب. de l'huile یعنی روغن. nom pluriel یعنی اسم جمع. des épinards. des épinards. épinard یعنی اسفناج. خب رسیدیم به بخش اکتیویته امروزمون. à vous نوبت شماست. expliquez les ingrédients nécessaires à votre recette préférée. expliquer یعنی توضیح بدید، مشخص کنید یا بگید. les ingrédients nécessaires مواد لازم. votre recette préférée یعنی رسیپی یا دستور غذای مورد علاقتون رو. خب با اصطلاحات و کلماتی که توی 2 جلسه مربوط به کوانتیته یاد گرفتیم دیگه میتونیم به راحتی مواد لازم دستور غذاها رو بنویسیم. مثلا من اینجا براتون مواد لازم یک املت مکزیکی رو نوشتم. از روش براتون میخونم. شما هم مواد لازم یک دستور غذا رو برای خودتون بنویسید یا اگه دوست داشتید حتی میتونید اونو کامنت کنید. l'omelette mexicaine. l'omelette mexicaine. Ingrédients pour 6 personnes. Une douzaine d'œufs. 2 oignons. 200 grammes de champignons. Un paquet 250 grammes de fromage râpé. Une pincée de sel. Un peu de poivre. 3 tomates coupées en cubes. Un poivron rouge ou vert. خب مثل جلسات گذشته میریم کلماتی رو که امروز یاد گرفتیم با هم مرور کنیم.
l'épicerie, l'épicier, l'épicière, un morceau, le comté, la crème fraîche, des œufs, l'eau, la tranche, un pot, la bouteille, l'eau minérale, l'eau plate, l'eau gazeuse, le riz, les pâtes, le sucre, la farine, la confiture, le miel, les conserves, la mayonnaise, l'huile, le vinaigre, le sel, le poivre, le yaourt, le vin, la bière, le jambon, le fromage, le lait, le beurre, le bœuf, le porc, un agneau, le veau, le poulet, le saumon, la truite, le thon, la sole, le poisson, la viande. Expliquer. La recette. Préféré. Ingrédients nécessaires. Râper. Râper. La râpe. Couper. Le cube. Couper en cubes. Une pincée d'œufs.